Apa itu? What? Mau lihat ikan sekarang ya? Yuk kita lihat pakai apa nih? Oh, kok turun sekarang? Kita pakai sepeda listriknya, kita lihat ikannya. Mulai ulang. Belakang lo dikit. Siap. Yuk. Oh, udah. Karena mau lihat ikan pakai sepeda listrik. Lipat sepeda listrik, pakai motor listrik. Kak. Oh, cus. Yang sering direview. Bag. Yang mandiin traktor. Mana guys? Wih, ini dia tempat ikannya, kolam ikan. Ada hantunya guys. Ada adiknya. Oh, gimana? Wah guys, ikannya pada mati. Itu yang di bawah. Oh, pada mati tuh, lihat tuh. Pada ngambang semua. Waduh. Gimana ini? Ayo tuyul. Des, pada mati sama. Ayah bawa apa itu? Buat? Ikannya udah pada mati ya. Duh. Coba kasih makan dulu. Masih ada yang hidup nggak? Jauhan naik lagi dikit. Sana ya, tengah. Oh, apa itu? What? Kok keluar gelembung? Coba lagi ya, ikan apa itu ya? Oh guys, semua pada mati guys, ikannya guys. Wih, keluar gelembung lagi. Lihat aja. Wah, ikan apa itu ya? Ikan apa itu ya? Wih. Wah, kok nggak ada yang gini ya, yang keluar? Asli mati semua nih ya. Udah keong aja mati. Apa yang membuat ini mati ya ikannya? Apa? Limam hantu? Itu bubuk loh. Apa bubuk udah mati tuh, keong. Tuh ya kasihan ya. Apaan? Awas itu. Mana? Ada pantuan apa tuh? Mana? Gak tahu papa. Apa? Apanya? Awasnya di atas kanmu ada kelapa. Semua mati guys, ikannya guys tuh, segitu kecil-kecilnya tuh mati tuh. Aduh kasihan ya. Dikali nih lemparnya bro, boleh. Jangan sana sini. Tuh sana kalinya.
Jauh banget. Apa sih? Apa? Ada banyak. Jauh. Đâu? Jauh. Đâu? Đâu? Jauh. Udah yuk. Kok? Yuk, pulang yuk. Tuh. Suara apa dia? Blubub gitu. Coba lihat. Kamu dengar nggak tadi? Wah, seram ah. Sini. Seram ah guys, seram guys. Kayak di video. Seram guys. Ada suara gedebluk. Di sini ada gelembung tadi dari bawah. Tapi nggak ada ikannya. Mati. Apa? Mati. Wah. Ya. Beneran. Kita pulang aja yuk. Bilang, dadah. Jangan lupa. Jangan lupa. Hadap sini dong. Jangan lupa komen dan subscribe guys. Dadah, muahnya. Jangan lupa. Siap, yang mau pulang sekarang guys. Dari mana? Aduh, naik aja susah nih, rempong sekali. Pelan-pelan ya. Siap. Yuk. Antewi. Udah. Ke belakangan dikit. Nggak bisa. Ya biar sini. Yuk guys, kita pulang guys. Serem guys, ada suara gejeblak-gejebluk. Aduh. Brunaya main di sini gejeblak-gejebluk dia. Di kalinya itu ya. Ya. Serem guys. Itu guys. Banyak pohon-pohon bambu guys. Tuh. Ini biasanya tempat Mbak Kun ya. Ih, serem ah. Kita cusnya. Go. Udah hidup guys. Weh. Guys, ada traktor guys. Ini ada winangnya guys. Antewi. Oh ya, lihat nih. Mau dinaikin guys tuh. Makan. Guys. Serem guys.